Dihamu aman amin amin nah hinaholongan di bagasan guarni tuata Yesus Kristus anak yang masuk ma rombongan ni parhalado prosesi sian puriatta asa upangidu kami dihamu aman amin nami asa jongjong mahita saluna. Udul mahita. Asa tamasuhi persaurat ta dohot de batang tapara de marohatta mari de mahita sian buku de nomor 580 sada ayat sada 1 ayat 3.
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalanung ngahuida hami, jalanung ngahu hati dakok kami, dohot hubaritau kami tuhamu hanguluan na saliling ni liling na di lambung ni amahihi hian, jalanung patar di hami haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata ama nami na di banua gijang maroha ama doho tuhami halak pardusa na dangolon alani idi leoko do anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus asa porsia hami jala dapotan hangoluan marhiti sian ibana namangido mahami nuaing tuho suruh matod dimna badia itu rohanami asa manahan hami sahat rudi ujungna di bagasan hapor siaon nasitong jala asa martua hami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihitasian buku ED nomor 754 ayat 1. Kamu mapatik ni debata di parpuata bornginon ima naribuat sian buku ni parjamita biddu 12 ayat 10 tolu songonom madidok pangarepunan ni sudi pudan nau tabigi oddo habiari debata jalar raduti tonana ai ido inana si ingoton ni ganup jolma ido sahana tong rap manyido gugu mahita sian debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikni. Amin. Mari dihitasian buku ED nomor 680 sada ayat sada dohot ayat 2.
topo tima dosata tuado pani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurong. Napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya si marrohamida sandok bangso nami. Si sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marroha nami. Asamuba roha dohot pangalaho nami. Ali alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu kami. Amin. Tabigi mabaga-baga taringo tuha sisaan ni dosa. Songonod dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do si luluhok ko. Nungapola hujo go armo. Aw na punaho. Hasa ngapol ma di debata na digidjang. Amen. Mari dihitasian buku ede nomor 450 tolu ayat tolu. Tangihok kamu map hata ni debata songon turpu epistel dihita di parpenguatta bornginon ima natar surat di buku si Musa bagian napalimahon biddu tolu puluh sada ayat pitu dohot ayat walu tajahama marsika soring dungi di jauh si Musa masih Joshua jalanin nama tu ibana dia dopan ni sandok Israel pirma todim jala marsi hohot ay saat maanggohol rap dohot bangsoon masuk tu tano naung niwarihon ni Jehovah tu opunasida naing lehonon na tunasida jalahodo masagyosa tunasida bahen partalianna
ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari dehitasian buku de nomor 126 ayat sada dohot ayat tolu. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak kon ni dongatta sa porsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido amar pargugu au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tidubuhon si Maria nagabe-gabe siya todi parbadia adorang soa bubuan ido tuhatana tumaon na bernit di pakumanis yulatus amate tarpajal do iba na dihaw pinarsilang natua tuban waturudung di tanom mula mangulu di hari patuluhon ama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba ama nai pargugu na suatu dosani isi iba na pa ima mula sogot tu tanoon na kumiala na mangulu dohot na mate au porsia ditodi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan na badia dohot dia sisaan ni dosa dohot dia taina mandok mula mangulu sugut daging dohot dihanguluan na sora sudah sunggul-sunggul dihitamang do tamu inang asa sadarion bornginon dipukul 00.00 tapatu pama pertanyaan diganuk bagas tabi songot tadda manang dalatta lau pasahat ton hamauliation ni rohato tu debata ala pangaramation na dihita dinamadalani tahun 2020 toluon jala di Marsogot sada Januari 2024 songodalata mangido tutuhani asa tok-tok kita diramoti lau madalani tahun naib baru tapatu pado ibadah masuk ma pukul 10.00 wib ima sunggul-sunggul dihita nuai ku pasat hami ma tuamang padita resot laho majahon berik dungi nung sidung amang padita resot nanongan majaha berik ku pasat hami ma majaha laporan keuangan
Oras medita saluna. Usaha ma berita jujur tahun ni Uriatta HKBP Batang Resok Batang tahun 2027. Pinuji madebata di bagasan Kristus Yesus uluni huriai namanoktok setia mengaramoti perdalanan ni huriana songon hapataran ni pamatang ni Kristus huhut marmahani ruas ni pamatangi ganupari dohita diramoti di bata jala tukso dipalikang dohita sian asi ni rohana laus ido namangot jar hita taluk madok mauliati tu di bata ai di sariho dohita ganupari tabonaido pakkubasiot tadi huria HKBP Batamon nasinodangan ni tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP imana marojahat tu tema mardonga biar doho lomos ni roha ula hokamuma halua muna Filipi 2 ayat 12b adong ulaon nauktaulakon di huriat tahun naung rutinitas siganuk minggu taulakon ima par minggu di huriat tahun natasagihot tu 5 partikian di pukulonom manukut ibadah marhata Batak di pukulualu ibadah marhata Indonesia jalalos di ibadah na pukulualu do merdalan nang ibadah live streaming jala di pukul 10 ibadah bahasa Batak jala molodong akka ulaon isarani pelantikan panitia padidion nabadia dohot makatidakon hapor siaon tapatupa mai di ibadah pukul 10 dungi ibadah pukul 10 onom ima ibadah remaja doh parguru makatidakon hapor siaon jala tulu minggu di patupa di bagasan bahasa Indonesia jala di minggu paupaton ibadah di patupa di bagasan bahasa Inggris English service dungi ibadah pukul 10 lalu ima ibadah na marbahasa Indonesia sikola minggu di hobasi huriat tado pakkubasi tuak kayana kota sikola minggu masuk pukul 8 manugu na hari minggu jala di opat pos ima di pos Lubuk Baja pos Balai Kolam, pos Muara Takus, pos Muka Kuning. Dungi tahubasi donang aka ibadah kategorial. Tapatupa do ibadah kategorial. Imana niuluhon ya kapangulan nago tiki. Tu kategorial lansia di Ganu Parselasa. Pukul sia 30 maringanan di Gedung Serbaguna. Jala Ganu Pari Kamis. Patupahon senam lansia di halaman gereja pukul 8. PHD ima di hari Rabu Kamis doho Jumat namarengana di kantor kuria dungi pertangyangan ama sahata dohot ama PHD rap doho keluarga sehari sebulan di bagas ni masing-masing anggota dungi pertangyangan manang ibadah lingkungan manang uek tapatupa do pertangyangan lingkungan di uek masing-masing ima di hari Rabu Kamis Jumat siganuk minggu akaima ulaon pakkubasion naung rutinitas taulakon di bagasan tahun 2027 nabaduakon di hari Rabu tanggal 25 Januari 2027 tapatu pada pertangyangan bonatau di gereja jalalaus di pertangyangan ido tapa hobbar pertangyangan menabur boni paborhatto ruas ni huria tuak kaulaon siganopari jalalaus di pertangyangan ido tapasahat celengat tuganuk ruas ni huria secara simbolik inganan ni pilihan patumonaan ni naniula si pasahatotta di tikki pesta kotilon di hari Senin 27 Januari 2027 borhak do uluan ni huria rap dohot saluhut na pangulan na tikki
madohoti bona tahun HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau laus dipaubuk doi tulonsing tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau di HKBP Batu Haji Lama, Resort Batu Haji Lama. Di hari Minggu 12 Februari 2020 pangojak konon ni Bibelfro Friska Perdede di HKBP Batam Jalan Sida Makobasi di pos pelayanan Taman Baloi Punggur Jalalaus di Nasadari Ima di Patadahon Calo Padita Putra Merpaung Sarjana Teologi nama Kobasi di Huriatta HKBP Batamon Jalan di hari 10 Desember nungama calo tokonan hapat di tahun Nasida Padita Putra Merpaung. Di hari Minggu 5 Maret 2020 di Patupa Huriatta do Paborhatton pensiun Situa Nahot Huta Barat Kue Bengkong Indah Jala laus dinasadari Ido pelantikan ni panitia tahun profesionalisme penata layanan nani uluhon ni Situa Dokter Sahat Siahaan dohot pelantikan panitia pembangunan nani uluhon ni Amang Dohar Hasibuan jala melalui panitia pembangunan nunga di Paulina Sida nang kompleks pergudungan menimbun dan meratakan halaman pastori pergudungan dan untuk selanjutnya akan kita rapikan dan pembuatan garasi mobil. Di hari Minggu 2 April 2020 tapapor hakdo amang guru marjejer Aritonang pidda tugas tu HKBP Mahanaim Distrik 20 Kepulauan Riau alai tatangyak koma saha tu sadarion di bagasan pangubation di bagasa Parsahito dope amangi di Medan. Di hari Jumat 21 April 2020 HKBP Resok Batam bolahan amak ibadah bulanan PPD Distrik 20 Kepulauan Riau nama ringanan di Gereja HKBP Batam. Tatu hordo lahan 10 kapling tabbani ganti rugi ni pos sekolah minggu na di Muara Takus alani adong do tanota di Taman Baloi Punggur godangna 20 kapling tasakapi do di bagasa 2024 lahoma batu miring tanotai asaboi dengan takelola muse. Di hari Minggu 4 Juni 2020 nunga tabuka pos sekolah minggu di Muka Kuning. Di hari Minggu 10 Juni 2020 tapaporo hak do pensiun $2 lubang gaul sianwe baloi center jalalau sadari idio jakko mapadita David Ricardo Hutasoit magister teologi gabi padita fungsional di HKBP Batamon. Di Minggu 30 Juli 2020 tapaporo hak do padita Joshua RH Tugatoro padita fungsional di Huriat Taun gabe padita HKBP Resort Tembesi Indah Distrik 20 Kepulauan Riau. Di tanggal 10 Sia 2020 tapatu pado pamohaliot tu parhalado imana ni uluhon ni opuye porus HKBP padita Dr. Robinson putar-putar na hinobasan ni panitia tahun profesionalisme HKBP Batam. Di tanggal 15 Agustus 2020 kami rap dohok padita David Ricardo Hutasoit dohok calo padita Putra Merpaung songo peninjau madohoti rabok padita HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau di Golden View Hotel Batam. Jalalos marsugokne tanggal 10 Agustus 2020 kami rapdo Situa Bomben Hutagalung dohot amang Agus Yagian madohoti sinodi HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau di Golden View Hotel Batam. Di tanggal 10 Agustus 2020 tabuka mamuse pos sekolah minggu Muara Takus. Di hari Sabtu Sia September 2020 tapatu pado festival kor antar wek nani dohotan ni 12 wek se HKBP Batam dalam rangka tahun
profesionalisme penatalayanan. Di minggu tanggal 15 Oktober 2020 di Patupa Huriat tado pesta puncak tahun profesionalisme penatalayanan laos di padomu do itu pesta kotilon jala denggat do mardalan ulauni mau lihat ma di panitia tahun profesionalisme HKBP Batam. Di tanggal 10 Oktober saat 20 Oktober hamirak dohok Padita David Hutasoit maddohoti rapot Padita HKBP na di Patupa di Zetun bersinar si langit si borong-borong. Di minggu 22 Oktober 2020 paborhatton inang Diakones Rola Silvana Silitonga pindah tugas tu HKBP Desa Teladan Medan jalalau sadari ido diojakkon inang Diakones Denni Dameria Silitonga gabe Diakones fungsional di HKBP Batam narosian HKBP Tomok Samosir. Di minggu 20 Oktober 2020 dimulai ma ibadah English Service tu remaja HKBP Batam. Di hari Sabtu 20 Oktober 2020 tapatupa do rapot kuliah HKBP Batam namaringanan di gedung serbaguna HKBP Batam ima nama notopon program kerja dohot anggaran sidala tonota di tahun 2024. Di minggu 10 November 2020 di Patupa HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau do pesta puncak tahun profesionalisme HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau namaringana di HKBP Batam jalalos diuduti pesta di gedung serbaguna HKBP Batam. Dalam rangka perayaan Paskah dan perayaan Natal, gereja kita melalui panitia tahun profesionalisme telah melaksanakan aksi sosial kepada 122 orang jemaat kita melalui bakti Paskah dan 134 orang melalui bakti Natal. Dan pada saat Natal Amaina, gereja kita memberikan souvenir kepada 46 orang jemaat kita lansia yang berusia di atas 70 tahun. Dan di akhir tahun ini gereja kita melalui tahun profesionalisme memberikan bantuan fundraising pelunasan hutang sopomar pikir HKBP sebesar 20 juta rupiah. Maulate Madinah Sida laos di bagasat taonoddo manang na piga-piga nauk talengkapi aka prasarana di huriat tahun isaran di videotron dohot perbaikan sound system ni huriatta sound nang tabigin waing na ubigi selama Natal-Natalon agak bagak do sound system ni huriat tahun. Semoga manot tu tahun-tahun berikut manang hari-hari minggu berikut boy lam duminggan lam tapadinggan jala tatabai do kursi ni gedung serbaguna 300 pieces di bagasan na sataonon. Statistik ni harua sotta torop ni ruasta saat tu tanggal 30 Desember 2020 110 kakak kepala keluarga ima 1.800 sada laki-laki 1.650 sia perempuan penguma sude 3.550 jiwa. Hapar halado otta full timer onom halak pitu halak tulu halak padita onom halak tulu halak padita 2 halak bibilfro sada di pospel Taman Baloi dohot sahalak Diakones saha tu bulat tolu adong do sahalak calo diakones namagang di huriat tahun adorak somar dohoti tes penerimaan pelayan nasida na disakapi di bulat tolu di bagasat tahun 2024 situa 44 halak tolu pulualu bawa dohot onom halak parupuan
calo situa 15 halak 10 sada bawa dohot 4 halak parupuan ima ha parhaladota parhepengon dung ditotopon HKBP merhite-hite sinu di godang ima sentralisasi parhepengon ikut tongosot tama 55% sianak kapilian na masuk siganuk minggu tu kantor pusat termanak tu BPSK memang tung berpengaruh doi tu parhepengon ni huriatta terlumobi tu pembangunan ni huriatta alai mauliate ma di debata napa tol hatcon hita saat ujung ni taonon boy marture nang parhepengon ni huriatta jala mauliate mo tazalo do piagam penghargaan sian pucuk pimpinan ni huriatta ima di besaran ni natatongos dohot tepat waktu manongos hita tu sentralisasi keuangan ni huriatta alani mauliate ronang dohonokku tu sadok ruas ni huriatta napasahatton pelean narikot pakeon tuaka pakobasion ni huriatta di huriattaon nang hatopape lapatan na dukta tongos si 55% itu sentralisasi keuangan di HKBP nung ngadohot tita mamikirhon hinarikot ni HKBP secara hatopan alani i tumakkas manon di zahahon parhalado parartauta berita parhepengon ni huriatta songonima naboy pinaaddar akka ulaw naung hinubasa di bagasat tahun 2020 atik tu ngadong akamang doho takenang dia kaseksi dia kategorial naso hukuretot di son boy hita marsi patureon marsi makluma muse tapasikop muse tutiki nanengro anggia masude ulaw nakta ulahoni di bagasat tahun 2020 tahu hasangapon di debata merhite-hite berita jujur tanom mapasahatokku tu sude ruas ni huria tu sude akka panitia tahun profesionalisme panitia pembangunan sudena kategorial sudena akka dewan sudena akka parhalado rodi sudia kana soha bilanganau hagoranau kamang do takanang upasahat mau liate tu hita saluhutna boy hita saling menopang boy hita saling mendukung di tonga-tonga ni huriat taon songon uluan ni huria au dang boy manguluhon ulau pakubasion anggo sodok topangan anggo sodong dukungan sian sadok ruas ni huria nang parhalado ni huria pe di sadok huria taon alani nang bongotat tama tahun 2024 naung ditotopon ni iduk ni huriat HKBP tahun oi kumene inklusif imana sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua Matius 5 ayat 45 HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua atok tuhat tama madongani kita songo paddoha ni halak batak dodonokku gala-gala si teluk berdagul-dagul molo tungadok penasalku moloduk peat molo tungadok penasala taluk mahita mangapulapul marsiapulan salku akan kurang tinggal tapalaki akan adinggan di tonga-tonga ni huriat tahun sudina nok taputu tonga pakenang dirapok huria sadado dasorta lapatul coni bersama kita bisa tuhat tama madongan kita maulatema upasaha ma tu parhalado para tahun Shalom. Oras ma dihita saluhutna dambang daina
ahanggi na pinariwot ruas ni Huriat ta KBB Batang Resort Batang manguduti beri na pinasaha ni uluan ni Huriat ta lapor nami ma songo perhepengon ni Huriat ta ina setau bolonon jala holan jumlah nama zaharon nami damang dainang hasil ni tim audit na mengaudit parhepengon ni Huriata adik tungadong na orang lobi di laporan na lapor kami amang dainang boy do tongan no muse jalota penjelasan dohotak kabarita manang penerangan sian tim audit ni Huriata jala radido hami songon per tahun ni Huriata laho menjembatani asa tutung dengan perhepengon ni Huriata nahuja kami na bang dainang dan mungkin kita jala sempurna pasti do adong kekurangan do kelebihan las alanima patrol kason nami di dikion na orang lobi na patorak kami na usaha kami behitan no muse makatai jala majalo hasil tim audit ni na pinatupan ni tim audit ni Huriata alani usaha kami ma songon rekapitulasi ni keuangan ni Huriata perhepengon ni Huriata per ujung tahun perhuriaon 25 November 2020 nah perjulu saldo awal di tanggal 31 Desember 2022 kas huria 422 juta 344.540 rupiah pembangunan 156 juta 355.996 rupiah kas pusat 41 juta 370.075 rupiah jumlah saldo per 31 Desember 2022 godangna 620 juta 60.620 rupiah. Nomor 2, penerimaan siat tanggal 1 Januari sahatu tanggal 25 November 2020 penerimaan di Huria godangna 1.537.781.992 rupiah. Penerimaan pembangunan godangna 185 juta 357.441 rupiah. Penerimaan pusat ima natu sentralisasi godangna 1.130 juta 536.650 rupiah. Total penerimaan sian 01 Januari sampai 25 November 2020 godangna 3.662 juta 676.091 rupiah. Tolu total penerimaan do saldo per 31 Desember 2023 godangna 4.282 juta 774.711 rupiah. Opat pengeluaran semulai tanggal 1 Januari sahatu tanggal 25 November 2020 tolu Huria godangna 1.625 juta 286.000
258.959 rupiah. Pengeluaran di pembangunan gudangna 787 juta 640.271 rupiah. Itu pusat gudangna 1.167 juta 941.993 rupiah. Alani total pengeluaran dari 1 Januari hingga 25 November 2023 gudangna 3.556 juta 849.223 rupiah. 5. Saldo Huria per 25 November 2023. Huria 334 juta 887.582 rupiah. Pembangunan 378 juta 65.166 rupiah. Pusat 12 juta 972.740 rupiah. Alani total saldo ma di tanggal 25 November 2020 gudangna 725 juta 925.488 rupiah. Songonima naboy patorak kami rekapitulasi di keuangan di Huriata anggiat mah tuhat tadi batana masuk isa saluhuna masuk saluhuna aka amantana full timer do saluhuna perhalado ni Huriata terlumubi mah di Hamuna Dambang Dainang ruas ni Huriata HKBP Batam Luhu Baja molutuk siap berpangiduan di tahun 2024 nungamat cai denggannya taringot tuna pasahatur kewajiban dipilih bulanan ni ruas ni Huriata narong di Batamon Huria Batamon agiat tu tahun 2024 lam turinggas na mahita pasahaton pilih bulanan songon kewajibata sewa ruas ni Huriata di HKBP Batam Luhu Baja kurang lebih nau pasahat kami mengido maaf tudamang dainang ruas ni Huriata mau lihat mah horas. Nuaing sahak mahita tuna mandok hata na parjolo anongan imasian ruas na paduahon sian parhalado alani hujau hami ma perwakilan sian ruas ima amang hutagaol borumanik sian wik Batam Kota. Salum Horas Madihita Amanginang Tamado hita Madok Moliate Tuamata Pardenggan Basai Alani Pangiring-ringon di Tuhata Boy hita Tolohas Ima Tuibada Pertangyangan 7 tahun Nadi Patupani Huriata di Bagasan Bodarion Amanginang mulu tungau pe ditunjuk para haladota ima sebagai perwakilan siap kita ruas mulu tunga dong nahurang lobi pakatayoku ano namang perjuluau minta maaf tu kita saluhuna
Parjolo madok moliate mahita tutuhatta perdengan basai di pangiring-iringin ni tuhatta di perdalanan lingoluta siang mulai Januari tol hasita tu saat tu tahun bulan Desember di tahun 2023 Nangyakta tutuhani ale amang ang giat tunggoi kita di batolhas tuhatta di balwas tuhattai kita taripar madalani tahun 2024 namu parsanga bihami amanami pendeta resort abang madalu namu parsanga bihami amang budasoit songoninang amang pandita marpaung inang diakonis dohos songoninang inang bibel pro mulai atema amang disudena pakobasio muna dihuriatta ima disudena mulai ibadah do songoninang aka ulaon nahobar tu parhuriota tamado hami madok muliate tu hamuna amang di panoguno guambuna di hami di sudena ruas harapan nami nian amang tu tahun 2024 lam tu dengan nama sude tata ibadah doh perminggota di tahun 2024 nunga hubege hami nakin songo jujur ni parhuriota na di pasahat ni amang pendeta resort mauliate ma pasahat kami nunga tuktakas tabege nakin di perdalanan ni ibadatta di tahun 2020 harapan nami tuhamuna amang inang di tahun 2024 lam tu sadana mahamunian perhalado nami nalao mangiri-giri kami doh managudogu kami di sudena parhuriauta asalam tang bihaporsiaon nami ale amang asaboy hami doh marsogot nagawe parjabar di siamuni tuhatta amang inang molotung adong nahurang lobi penyambutan nami di hamuna uluan di huria nami ima di pertanyaan wik di pakobasion ni huriata unang pola buat kamu di bagasan rohamuna amanginang salpuho kamu may sian bagas rohamuna songok kita manalapuhon tahun 2023 boy kita menuju tahun 2024 songoninang di hamuna yanak nami sekolah minggu dot remaja harapan nami tuhamuna kaya nakon nami lam turinggas na mahamuna di sudena persido di acara ni huria na dipatupani huriata huria resort Batam songoninang tu yanakon nami na poso bolotung adong satu sadarion yanakon nami na sodapotan perkerejuan dube tangyang nami tuhamuna yanakon nami tu tahun 2024 siang giat dipatudu tuhatta tuhamuna aka jabalan nalomak songoninang tuhamu yanakon nami na posabulung naung barumur aka na sodapotan jodo dobe tangyang nami tu tuhatta perdenggab basai asa dibuka tuhatta manian sirokka mitod dimuna asa boy tuktong maria marsangap warri tuhatta di bagasan hamu di bagasan keluarga do di bagasan hitaw saluhuna nahurang lobi amang pagkatayoku tuhita saluhuna pamak jubolo au manginumahap tuhamuna selamat natal madihita saluhuna 25 Desember 2020 tolu doh selamat menyongsong tahun baru 2024 horas ma dihita saluna muliate
nuaing hujau hami ma sian nama wakili parhaladu ima amang situa maidi manurung sian wik baloi kolam 2 Horas ma dihita salu namang inang horas nahu hormati hami amang pendeta resort doho keluarga. Na hormati hami amang pendeta utasoi doho keluarga, amang pendeta marpaung, inang buluprou, inang diakonis doho keluarga. Suang songonima dong aku parhalado amanami nanami nang songoni inanami calo parhalado do amanami calo parhalado. Tarlumobima dihamuna amanami inanami na posobulung remaja doho yan nakonami sekolah minggu horas madihita saluhuna perjoloma tapasahat mauliate tua mata debata pardengan basai natotong payutihu ngeluta sahat rodi partikianon molo tarimangi amanginang balgani holong ni rohani debatari hita sian ari tu ari sian bulan tu bulan siat tahun tu tahun dileo ditahai pason nape ta adopi aka parsorion marhite aka sitaonon nang aka parukilan boy da pahitamang di bagasan Bornginon di ujung taonon di parpungot di Bornginon makalason balgani holong ni rohani debata tuhita ganup na tinopana dang sadia leleng na yang manginang salpuhonot tanama tahun 2022 ala tutu molo tarimangi molo tarefu kembali tu pudi nunga tutu songo dia hita tu debata nunga buhata baik tutuhani di parnguluta amanginang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus di borngin nauliom matutu marhide parpunguata nau pasaharot mahamulata tu debata dirbalga do holong ni rohanai tuhita jalan akitu tu amanginang nunga tabege jujur tahun ni parhuriauta na pinatorang ni amang uluata ragam do aka kegiatan ni huriata di bagasa satahun ni napadua homo senaki nunga di jaha amata ketua par tahun parhepengo ni huriata sudena yang manginang adope songoni parhepengo ni huriatai diaka pabaenamu dari saluhuna ruas di huriata hakai batam resok batam alai tutu naing manian di tahun 2024 naro songona idokoni kitu par tahun nakin lam turetana mahita manupai huriai asabui muse tutu di tahun naro lebih meningkat muse aka review ni huriat tahun parhepengon ni huriat ta na beriku na manginang di bulan 2 non awal tutu patu paut tama pertaingan di huriata per sektor-sektor manang perui atas nama perhalado hami manginang mangido asareta mahita tutu madohoti pertaingan atai mulo binere tutu salengon kehadiran ni horongama memang hirana hurang wo di pertanyaan rada kong di nami balik kolam duai
molo makkatai ba do kadong ngasih tua molo sermon awaro mang di muna awangina ro sude jala bolo binereng jumlah ni nani surat na kadong perhala di udah nganina alaina molo boy tahun 2024 na manginang gumoreng masuk hitamai ati akamang gumoreng masuk hitamainya asa tarida hita tutu bahwa bapak adalah imam dalam keluarga. Jadi mau lihat mana dia mau tagaul tutu napa sahaton. Ham lihaton na tu hami perhaladu nang tua mangulua di son. Masalah rohanami amang manaki mengwakili seluruh ruas sakabe Batam resok Batam madok hata di pertikianon. Anggia matutu dina madalani tahun nebar hitano di tahun 2024 lam dilehod di Batama di hita selalu namang sadani roha antara ruas doho perhalado antara perhalado dohot akka napul timer mulu sadala kita selalu namang inang aha tujuan huriaun naik ke boydo dapota mulu di bagasan dame dohot las di roha hita mangulahon saluhut nai alania manginang hamisian perhalado madok mulutung adong pangalakayon nami pakatayon nami pamerengan nami tu hamuna saluhut na ruas duria hakay Batam resok Batam di Bornginon di dok kami ma ati piha marsogot dambo di jalak kami hamuna undang ma buat kamu na saluhut na tu tahun baru tahun 2024 na nengro alai tutu salpo kamu mai selalu na manginang songon persalpuni tahun na buruk lau mangado kita tahun na baru tahun na pinasaan itu hatta tu hita ganup alania manginang atas nama perhalado horas mari saluna di Batama mamasuk hita butima. Tapapungo peliata huhut mared dehitasian buku edde nomor 238 ayat sada dohot udutna. Diri
Dameni di batana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salhukna hatani di bata di hita ima jamita perpunguan ujuk tahun tersurat di Hebrew bidu 10 ayat 20 sahatu 20 sada sono maridok disi alai debatasi pardamei namanugihon si anak kanamate si parmaha bulun nyakka biru-birui merhite-hite mudar ni badan si saliling nililing nai ima Tuhatta Yesus ibana mapatau hok kamu dinasa ulau nadinggan mangulahon lomoni rohana ai dipatu padu dibagasak kamu natau lomoni rohana marhite-hite Yesus Kristus di ibana mahasangaponi rodi saliling nililingna. Amin. Saya huingot tiki hudul lakaning suasana terbaru di hutan nami tiki mek dope adong do perayaan na unik molo martabaru di hutan nami tiki jala tak kuboto sedia tradisi muncul jali do pikirin nakaning tetak do penueng bertahan perayaan na unikon molo borngin tabaru mulai zamonom botari saat tu zamonom manugot sudina sadak danak dibebaskan untuk merokok marisa dibatok tikidak danak jala di tuhor natoras ni ba do sigaret ni ba dak foto roku ta songoni muki kola di hutan ami do rasong na unik marisap jadi mololao jam 005 jalang tu sadaja bu ba kebanggado di betong namangi sapon memang difasilitasi do marisap dungin apa dua kon dipasahak do dipaluas do minuman keras di hati minuman keras na adong anggur vigor matong dilihat juga minum anggur vigor selama sabor ini berbaju baru marisap dibareng orang tua dang dilarang alai dung mersuguk ne tanggal seda mulu jamonom botari mulu nicoba do pemusi mangisap angko sabok nama naro dilibas do jadi saya pikir nak kaning sedih do naik tradisi iya dok tiki jala bertahan do penuaing tradisi sahat tunuaing narohakku tradisi perayaan pergantian tahun Masehi rata-rata halak kita pasti mempersiapkan minuman keras di bagas Nabi untuk mempersiapkan pergantian tahun ini. Paling tidak kasbek, bir, idora rata-rata untuk mensyukuri pergantian tahun ini. Jalulu do gabidang marminggu marsuguk nai ala paguda ku minum ya tiki di mahanai mau duk saha di son udok ko tudung perhala do unak pola tabain 2 parmingguan mulu tanggal sedai ai sipatara makar mudum mulu sui gabidang rak marminggu sada pitabai parmingguan semoga mahita marsuguk tong unak songon ini anate taatur matok stamina bornginon mulu tung minum pe diatur mas stamina melutung makar mudup pe diatur mas stamina asabui fit marsugut martabaru marsi jalangan jalabui fit laho tu parmingguan basi huangkat tradisi nasongoni ninna sasitongna dia na perjului dan apalah di patu pahuria pertangyangan
perpunguan ujuk tahun. Alam memang di kalender tahun gerejawi tau baru perhuriaun apet sada do. Jala ujuk tau perhuriaun los disido di pa apit parningota dia kana moding. Jadi dangadok pola perpunguan ujuk tahun. Jala dangadong perpunguan bona tahun. Alayala ni pamesta honoton di pergantian tahuni naung menyimpang di hati hai molo jupang persirangan ni tahun sai di Papua storop hala dolas ni rohana di juk tahun ni merhitina perayaan na mabukan ima kondisi di hati hai alani i di zaman ni uskup Silvester di Roma diubay mana ma hasomalani dipatupai mana ma pertangyangan perpunguan bodari ujuk tahun 31 Desember asamoru jala memuka sianima saya dipatupa huria perpunguan bodari ujuk tahun 31 Desember asamoru hasomalan pakkala conon ni pergantian ni tahun sinakaning selebrasi yang menyimpang ya samor alani gabe dipuka ma pertangyangan laho maka mauliatehon pangaramotion ni dibata alani molo dipatupa huria pe pertangyangan ujuk tahun dohot bona tahun sada Januari ima laho madok mauliate di pangaramotion dohot padonganion ni dibata laho madalani tahun na barui jala tamado nang huriai madok mauliate ala didongani debata perdalananna di bagasan nasatao ala nido dihamukan hina holongan di bagasan kuari Tuata Yesus Kristus perpunguan ujuk taonon laho manungguli kita madok mauliate ala diramoti ala diparmahani kita memulus manaripari tahun 2020 sahat tutik kisinuaing dalam hitungan jam kita akan melangkahkan kaki kita memasuki satu waktu kurun waktu ima 2024 las rohatta taripar tupucun di tahun 2020 ala memang dukta tailihot tupudi dukta review perdalanan ningulutta tabolus do ragam nigalubang saliling 315 hari i banyak persoalan banyak masalah godak parukilon godang hamaolon gelombang naik turun kita hadapi alai dinalas rohatta taripar sahat tu ujung ni taonon jala tatap tahun 2024 naso apala takas do peta boto ahana nang masa disi dakta gamon somar pikir hita manorucco perdalanapta ala taingot godang dinamasa nama bibiari hita di tahun nok salpu mamuka sia tahun 2020 di hama masa ni pandemi covid mabai torop jolma agua kosa sipata sukut-sukun molo pacupai badohok dongan bah molo jinalang dongan bah ay mangulu do peho HP ningod do ay mangulu do HP ala lomos sita mamolus ala godang nina mabibiari hita di tahun 2020 boha mangulu do hita di tahun 2024 nanaing si bongotatai alanido dihawakan lahina holongan marningot padonganion na tuhita mamulus tahun 2020 tahun nagok hamaolon tahun nagok parukilon tahun nagok galubang tapapos marohatta di padonganion ni debata ai songo padonganion na dihita di bagasat taonon songo nido nak padonganion ni debata hasatiaon ni debata madongani hita di tahun nanengro ditiki pahohom diri hita marningot padonganion na salilek tahun 2020
marsaringar dohatan itu hatta tuhita di ujung ni taunon madok di ibana mahasangapon rodi saliling nililingna di ibana mahasangapon rodi saliling nililingna panurat Ibranion naik patol hatcot tuhita bahwa Allah itu kekal, bahwa Allah itu tetap, bahwa Allah itu setia dan mubah dan mose alani disungguli pad dohanot dohita pasangapon dohot makaposi hatani di bata nama ngaramoti nama dongani dohot nama ngurubi perdalanata sahat tu ujung ni taunon dia mau kana hina holongan di bagasan kuaran kota Yesus Kristus molo perdalanan di partikian kilometer 715 masa darion selesai sada fase kita akan memasuki fase yang baru tahun 2024 alani molo jongcok kita mameakon ruji-ruji molo jongcok kita manaili tupudi di perdalanan ni ngulutta taluk dorado honotta debatado nama ngaramoti au debatado nama ngaramoti hita sahat tu ujung ni taunon didok panura heberon alai debata si pardamei nama nogihon sian akalamate si parmaha bolot diakka biru-birui marhite mudar nipa dan saleleng nilelengna ima tu hatta Yesus. Saudara-saudara, tung macai takas do idok panura heberon walaupun dalam keadaan yang paling sulit dan dalam keadaan penuh kesengsaraan Allah dapat memberi kedamaian pada jiwa manusia. Saudara-saudara, persekutuan kita akan retak, persekutuan kita akan terpecah belah apabila manusia itu melupakan Allah. Molo taha lupa debata di bagasa perdalanan ningolutta paru kilo donaro molo taha lupa debata di bagasa perdalanan ningolutta hamaolo donaro maka saudara-saudara hanya ingatan akan kehadiran Allah saja yang dapat mengembalikan kedamaian yang hilang. Isi satongat-tongat tanabui mamastihon taripar hita sahat tu ujung ni taunon di bagasa perdalanan ningolu mengarungi hidup sampai akhir tahun ini ada banyak persoalan, ada banyak masalah yang kita hadapi. Godang hamaolon nata adopi sahat tu ujung ni taunon alai panura ni hebero madok alai debatasi pardamei. Maka saudara-saudara ingatlah bahwa rencana Allah itu baik. Molo tung maol pe tanah adopi, molo tung godang pe persoalan nata adopi sahat tu ujung ni taunon, ingatlah bahwa rencana Allah itu baik. Saudara-saudara di boto di batado na di roham maka dung jongjok kita sahat ujung ni taunon dukta taili tupu di perdalanan ni ngolutta dukta tatap tu jolo na naik si dalanotta maka yang penting adalah kita fokus kepada rencana Allah. Bukan fokus kepada apa yang telah kita lalui, bukan fokus kepada apa yang akan kita jalani, tetapi fokus pada rencana Allah. Kita fokus tu sakap ni debata bukan pada persoalan, bukan pada penderitaan Anda, tapi fokus pada rencana Allah di bagasa perdalanan yang ulutta. Alai debata si pardame. Atong dohonot tama di perdalan ngulutta ahado sakap muali Tuhan uban na di patari parhua sahat tu ujung ni taunon jala aha sakapmu siula honokku tu tahun 2024. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus,
Jika pikiran dan hati kacau, saling berlawanan, dan kepribadian terpecah, maka orang tersebut hanya dapat mengenal kedamaian kalau ia menyerahkan hidupnya dalam pengawasan Allah saja. Molo tarajumi debatado na mangaramoti hita na patol hacok kita na pataruhok kita saat tu ujung ni taonon, maka serahkan hidupmu hanya dalam pengawasan Allah saja. Di bagasan pangaramotion ni debata alanido debatasi pardamai, hanya Allah kedamaian sajalah yang dapat mendamaikan diri kita sendiri dengan sesama kita dan dengan Allah. Ido didok panura ni heberon alai debatasi pardamai na manogion si anak kanamate si parmaha bolonia kabiru-birui marhite-hite mudar ni badan si salileng-nileleng na ima tu hatta Jesusi alani holat di bagasa Yesus Kristus do boy talalui, holat di bagasa Yesus Kristus do boy tadalani dalat cidalanata, jala holat di bagasa Yesus Kristus do boy hita mardame doho dirita sadiri, boy hita mardame doho dongatta colma, jala boy hita mardame rap doho di bata. Dan itu yang sudah dikerjakan Allah melalui peristiwa Natal pada mehon portibion rap doho di bata. Saudara-saudara, adok sahalak namarguar si Koriten Bon yang menderita dalam sebuah kem maut Nazi pada waktu perang dunia kedua, menjelaskan tentang kuasa dari memfokus. Kemana fokus kita? Di dokibana songonon. Jika Anda memandang pada dunia atau jika Anda fokus pada dunia, maka Anda akan menderita. Jika Anda memandang atau fokus pada diri sendiri, maka Anda akan tertekan. Namun jika Anda memandang Kristus, maka Anda akan tenang. Maka saudara-saudara, kita bukan fokus kepada jalan kita, bukan fokus kepada pekerjaan kita, bukan fokus kepada persoalan-persoalan kita, tetapi fokus kepada Kristus, maka kita akan tenang. Alanido ubban na didokon si Musa, didalani si Musa do perdalanan nagok persoalan. Alai tagonat do dipilih tibana raptu mau napursu kibana doho bangso ni dibata sian nama rutung ibana satokin bahenon ni dosa. Di Heber 10 ayat 25 digijang itu puki hujau majo. Tagonat do dipilih rohana raptu mau napursu kibana doho bangso ni dibata sian nama rutuk satokin bahenon ni dosa. Itu Musa. Dia memilih menderita dengan bangsa Allah daripada gok dosa ibana alai marutuk satokin, alai parutungan sisa lileng nililengna, karena dia fokus kepada Allah. Atong di ujung ni tahunon, mari kita fokus kepada Kristus. Adong naso menghadapi persoalan saat ujung ni tahunon, adong naso menghadapi masalah saat ujung ni tahunon, adong naso menghadapi hamaulo saat ujung ni tahunon, atau kesulitan sampai akhir tahun ini, adong au ngabanginang naboso bulung naso menghadapi persoalan saat ujung ni tahunon, tanga dong. Berarti persoalan itu adalah hal yang wajar, hal yang biasa dalam hidup ini. Alanido ketika Paulus menanggung kesulitan, dia katakan, ai hapor suhon nami martiki jalanan yang doi porsanon ido patu pahod di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaonna na saliling nililingna. Ai hapor suhon nami na martiki jalanan yang doi porsanon ido patu pahod di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaonna na saliling nililingna. Maka saudara-saudara, na parzulu naneng dohonotta
sahatu ujung ni taonon mauliate madihuale di bata nama ngaramoti au sahatu ujung ni taonon ale de bata ima de bata si pardame imana perculu napa dua kon ibana mapatau hokamu dinasa ulau nadinggan mengulah lomo ni rohana ai di patu padu di bagasak kamu natau lomo ni rohana merhite-hite Yesus Kristus di ibana mahasangaponi rodi saliling ni lelengna debata napataruh kita sahatu ujung ni taonon ima debata hanguluan ibana napaheheho Yesus yak kamatian jala huaso do holong naronatuk mangalehon hadamio di bagasang ngolu nang makamonak ko kamatian ai alani haudukon ni Yesus do tu di bata uban namar sitaono Yesus jala uban namate Yesus jala hinorhon ni haudukon nado uban na hehe ibana manaluhon hamatean alani haudukon na ibana mapatau kamu dinasa ulaun na denggan mangulahon lomo ni rohana. Maka saudara-saudara, bagi orang-orang yang diperdamaikan dengan Allah, bagi orang-orang yang mentaati kehendak Allah, patawon ni debatadoi dinasa ulaon nadinggan. Patawon ni debatadoi dinasa ulaon nadinggan. Saudara-saudara, salah satu keunikan manusia yang diciptakan Allah adalah hanya Anda yang bisa menjadi Anda. Itu ego. Nah mungkin bergeser gabe egoisme, tapi itu sebuah keunikan. Hanya Anda yang bisa menjadi Anda. Allah merancang kita masing-masing supaya tidak akan ada yang benar-benar serupa di dunia ini. Tengah dong. Na mirip doa dong. Molo pajupang iba doho dongan. Mirip pateh amat tahi doho siaha ake. Yang persis serupa itu tidak ada. Tengah dong. Maka saudara-saudara, ketika kita adalah ketika Anda adalah Anda dan ketika saya adalah saya, maka semua kemampuan kita berasal dari Allah. Marharoroat cedibata, bahkan kemampuan untuk berdosa pun merupakan pemberian Allah. Hanya saja kemampuan tersebut disalahgunakan atau diselewengkan. Maka saudara-saudara, orang yang sudah diperdamaikan dengan Allah atau orang yang sudah dihantarkan sampai ke ujung tahun ini, dia harus berbuat baik. Patawon ni debata doi dinasa ulaun nadinggan. Maka saudara-saudara, tidak ada alasan bagi kita untuk tidak melakukan perbuatan yang baik. Tidak ada alasan bagi kita untuk tidak melakukan ulaun nadinggan. Kalau saya ada dua alasan di kita untuk tidak melakukan perbuatan yang baik manang ulaun nadinggan. Melotadok, aku tidak memiliki kemampuan apapun untuk diberikan. Aku tidak memiliki kemampuan apapun untuk diberikan. Anggui molosodong si lehon-lehon ni debata di bana, maka dia tidak diharapkan untuk melakukan yang baik. Maka saudara-saudara, ketika kita itu hidup, ketika itu dicipta Allah, Allah mencipta kemampuan-kemampuan yang kita miliki. Adong ko pad debisuk madokon gumodang dope kemampuan nihita nasota uhal doho kemampuan nihita naung taboto masih lebih banyak. Maka saudara-saudara, ketika kita diperdamaikan, ketika kita diantar molo dipataru di bata hita satu ujung di tahunon duk tadok mau lihat itu di bata dohonot tama. Apa yang mampu saya kerjakan, Allah ingin saya kerjakan. Ibana mapatau kamu dinasa ulaun nadinggan. Apa yang mampu saya kerjakan,
Allah ingin saya kerjakan. Alani do dihamokan nahina holonga di bagasan kuarin Tuhan Yesus Kristus perbue ni hapor siaota marado pudebatana pada mehok kita doh Yesus Kristus. Maka kembangkan kemampuan kita. Apa yang mampu saya kerjakan, Allah ingin saya kerjakan. Saudara-saudara, kita masing-masing memiliki kemampuan, kita masing-masing memiliki talenta. Nabi nasahat ni debata di perdalanan ni ngulutan. Alani do di bagasak terpukon, ai di patupa do di bagasak kamu, na tahu lomo ni rohana merhite-hite Yesus Kristus. Atong diamu akan nahina holongan dongan namarlas ni roha sahatu ujung ni taunon. Naki mulo dokot di kilometer 395 sekitar 7 jam nai kita melangkah di sada partikian natagwari 2024 na perjulu ikor dokonot tado mauliati tu debatado pataruh kita sahatu ujung ni taunon dina saur ibana gabi jolma dina di padame ibana dirina tu jolma marhite-hite Yesus Kristus dan merdalan sahalakmu alai di pataru debatado ho sahatu ujung ni taunon dimana perjul na pedua kon molo di pataru debata sahatu ujung ni taunon patungunak patcuasai hon ngulum pakke ngulum gabi hasangapon ni debata pakke ngulum dinasa ulaon nadingkan. Amin. Mauliati ma'ali Tuhan ala di pataruho kami sahatu ujung ni taunon tumat say lasro kanami mauldo hubulus sami sabonan ni tahun 2027 gudang galubak si adupan nami alai di patari parhodo pehami sahatu ujung ni taunon agak pisipata huwag pahami ak kahamoloni huwag kami ak kahamoloni alay mauliate madidinggan ni basam tukdo hami manari-pari tukdo hami rapdohotto lau manalpuhon taunon atok patari para mahami bongot tu tau para sinurahauni alanaung di padameho hami di bagasa Yesus Kristus rapdoho di bata alanaung miyak ko rapdoho tami atok say pasu-pasu mahami asa marperbuekon ulaon nadinggan gabi hamuliaw di kuaram tung maol tung ladit pedala sidalanan nami alay marpanatap tuho mahamili Tuhan say homa menugu hami di dalan na laditi sahat tu sa bulo nito dinami marulupulo pami rapdohot to mauliate madiasi ni rohami. Amin. Tapasaha ma piliatta maride mahita. Bye.
piliatta ali di bata amanami na di Banua Gijang podo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dot na sa uli basa na mauliutus hupasahata mi masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutsus di julum pasu-pasu may jalaramot ya saho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu bitonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di Banua Gijak say pinurbadia magwarm say ro maharajaumu say saut malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hangulwa siapari say samadusa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangaku pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakot Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim Oras madhita taingok manonak kamang dotak kainang patupakon ibadah keluarga di jam 00 mulai tema.